Cami istirir mazkane zibon haçaidde, ezzone arezzonor corom zaga sonor ejazot diliyo, maiyafuaye morotfuar mikká, morotfuaye maiyafuar mikká, nizor miya bibir dormiyanor mazkane ezzonor corom zaga arezzone sai failleyó, ezzonor fordaola zaga arezzone sai failleyó, kintu sobsaite behétor óilde no sonnan. Kitab ola formadde, ze somosto maiyafuain morotfuain ezzone arezzonor corom zagar mikká saibo, otóba dusra maiyafuaindor corom zagar mikká saibo, mobailot saile sok, telibíconot saile sok, zeçé saibo sok, manúic inor sokor zuti bóle hom boyosor mazé nosto ói zaibo, nauzubillah. Cúdu sokor zuti nosto óibo de no, ó fordanocin musolmanor maiyafuain, maiyafuain, morotfuain ókkol, zibonolla monot rakíba, cúdu sokor zuti nosto óibo de no, manúic inor zehén bóle nosto ói zaibo. Azinna bát hái de ki binna fora zaibo, binna bát hái de ki azinna fora zaibo. Gotá háliya mahfilor mazé ki fúnnilam, lamibar fore fore fora zaibo. Gotá háliya ki zimmadari accíl na ar zimmadari añáttun fora zaibo. Manúic ibattún bóle nisiyanor biyaram fora zagói de, biyaram lahek ói zaibo, nauzubillah. Allar nobi formadde, ammajan Aisha Siddika rodiyallahu ta'ala anha formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár ziboddacor mazé Allar nobir fore eto rait gúm giyé, eto rait zibon haçaiyé, Allar nobi añár corom zaga honodin no sa, aññí yó Allar nobir corom zaga honodin no sai, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ze somosto maa de boine, maa bafe góror mazé beforda ói zibon haçaibo, itarar fuainzindor nozoror samne zodi maar zodi gór matár mazé zodi matá hor sára zibon bór deké de óile, bosór thiya matá hor sára deké de óile, bosór thiya bafor hor ranor uore deké de óile, bosór thiya maar endilla sinar butam kúla deké de óile, bosór thiya maar mukottún zodi behaya hotá fúne de óile, bosór thiya bafor mukottún zodi behaya hotá fúne de óile, tui holom loiyóre, córnor holom loiyóre lekí rakí faribi, tor fua iba boro ónor fore tui fordar bútore aní no faribi. Tor fuar zobano beforda boni zaibo, tor zer fuar zobano beforda boni zaibo. Etolla Allar nobir ziboni kúli saile, Allar nobir ziboddacor mazé endilla haya fordaola accíl. Bóle de uggwá Tarikh Islam uggwá kitab asé de, tin jomatot fora Tarikh Islam. Ei uggwá kitab ibat foijjonto Allar nobir akhlak bornona dito zaire endilla kissú sifat bornona asé. Allar nobi añárar fuain zendilla oular mazé, fakgóror mazé bát rañdiyóre, hána rañdiyóre, zen añára hána baribolla fuaindóre fat diyóre, façi diyóre, saça diyóre, ó futain boiyó bát bari, en hoilé hodún fuain bát dibar age age nak zare né naki no zare? Bát dite ekটু deri óile nak hañde né naki no hañde? Tuttura né naki no tuttura? Allar nobir hayator mazé bóle, Allar nobi honodin endilla ziyót bocai diyé, zetún bocai diyé, ítun boiyón sára Allar nobi honodin ekká gorí kualor samot no kura sóñra hále, subhanallah. Ken bacfoni zibon só. Ken bacfoni zibon? Aññí edde onor góror bútore zodi endilla maa de bafor dormiyanor mazé hayator modde zodi endilla fordaola zibon haçaidde óile, akhlakiwala zibon haçaidde óile, añárar fuain boro ónor fore añárattu ar nakor cíyoni, sokor faní añárattu fusá no foribo. Ehón fuaindolla maa baf zeddúr ferecanir mazé zibon haçar, bóle de uggwá banda bandi duniyar mazé 100% zará ocántir zibon haçar, 100%-or mazé 90% foijjonto maa bafe ferecanir cómoi haçar de fuaindolla, ar 10% baáror ocánti. Kintu 90% ocánti har ze? Fuaindor fuaindor ocánti. Kiyá? Ó, fuain zette zonmor, zonmo óibo, feçot asé, feçottú neille, baleg ón foijjonto fuaindor samne añára behétarami gorí soillé de, etolla aijja añárar fuain de añárar nakor cíyon aijja meçit félar, sokor faní meçit félar. Etolla والفتنة أشد من القتل. Fitna hoó de yián kotol gorónottún, kúnakúni gorónottún aró beci dhoóñr ekkán fasadi amol en hoó de. Fitna zodi bondo goitto mone hoó de óile, zamaittún bouwor hók adai gorá foribó. Har hók ze? Yar age añára hoilam de, bouttún zamair hók adai gora foribó, 10cán foijjonto eçé boyanot táibo ya. Bout boyanor mazé YouTuber ókkol zará añárar boyan tulé, tarár boyanot tákibo de, maiyafuaindottún zamaiye ki ki hók fa. Kintu aziya hoóidde zamaiye maiyafuattú ki hók faibo? Hé, maiyafuaye zamaittú ki hók faibo? Zamair maiyafuar ki hók adai nogorónor harone ba maiyafuar ki odikar añára nodonor harone maiyafuaindór loi añárattú azinna uinna hoziya diya forer, maramari dóradóri diya forer. Iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisot formaider, Allah nize Kuranor modde formar. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoódde Kuranor modde, "وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuar tuáñttún hazor niforoti lager, maiyafuar solafirar hóraf lager, maiyafuar muhabbot tuáñr hom dahá zar, maiyafuar dekacúna, maiyafuar hédmotor tuáñttún bála no lager. Tuñí sinta gorí saiba, maiyafuar hukuk ólor bútore uggúa maiyafuaye bóle zamaittún 18wan foijjonto hók faibo. Howan hók ze? 18wan foijjonto zamaittún bouwe hók faibo. Kintu añí cúdu cesta goijjum de onoráre tinnán otóba sairgán hókor hotá boyan goijjum. E sairgánor bútore bad baki hók eçé bútore asé. Eçé bútore ek nombor hók ki hoitó faro né, mere muhtaram dosto buzurgo? Maiyafuare biya goríbar somot ze hókkul mohor. Maiyafuare biya goríbar somot ze duniyar manúicore daháibar niyote, aijja faijja beggúnore daháibar niyote, óro goríre, óro góror gucthíre, boro gucthíre, óro gucthíre, bolokor manúic ókkolore, wardor manúic ókkolore, somazor manúic ókkolore daháibolla tui 10 thikol, 20 thikol, 50 thikol, 30 thikol, 60 thikol, 5 thikol córno 10 thila de mohorana adai goríba hoiyóre dostok goijjó de, mohorana dibo hoiyóre faijja thiya manúicor fuare fúnaiyó de, maincór samne fúnaiyó de, folanar fua folanare, folana zar fore biya gora diya zadde, 10 thikol mohorana thík goijje, 5 thikol mohorana thík goijje, kintu bútore algai saile 1 thikolottún bicí no de, adá thikolottún aró bicí no de. Ar bad baki maiyafuar hók nosto gorí zodi zibon hárai de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, tor góror mazé moron foijjonto ar cánti no aibo. Moron foijjonto ar ki no aibo? Cánti no aibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, hadisor modde asé, morotfuaye maiyafuare biya goríbar somot zodi mohorana namot rakíbolla zodi mohorana dóijje de óile, duniyar maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, somazor maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, maiyafuare no dibo buli dibolla mohorana thík goijje de óile, bec fúnaiyóre maiyafu morotfuar dilor mazé mohorana adai no goríbo de endilla zodi hiyal táke de óile, Allaye kiyamotor maçor din bóle manúic ibare bóle galor mazé gusto sára añçi loiyóre tiya goraibo, nauzubillah. Dhoóñr dhoóñr zalem ólor ze nam ókkol kitabor mazé asé, Allaye bóle manúic ibare bóle endilla dhoóñr dhoóñr zalem ólor hátaror mazé tiya goraibo. Cúdu zalem ólor hátaror mazé tiya goraibo de no. Mohorana adai no goríbar niyote, mohorana maincóre daháibar niyote dóijje, adai goríbar niyot zodi kolbor mazé nai de óile, Allar nobi formadde, "فهو زان." Ó morotfua, tor nam zenakur morotfua, tui zibon hárabi de fuain duniyar mazé óibo, thík asé, kintu tor nam Allar arcó mohollar mazé leká tákibo, tui uggúa zenakur morotfua. Nauzubillah formon beggúne. Ebar añára sinta gorí sai, mohorana ki dibar niyote dóijji naki maincóre daháibar niyote dóijji? Accá, dóille ki mohorana thík moto adai goijji naki aijjó dim hoi hoiyóre bibiyaindor burat así, boóñt diyat así, fáki diyat así? Ó duniyar musolmanor morotfuain, morotfuaindore Allaye endilla takot diye, endilla cókti diye, morotfuarore zodi hono zimmadari zodi lazem ói giyé de óile, hók zodi morotfuar matár uore ai giyé de óile, Allaye bóle morotfua ibare hók yián adai goríbolla Allaye takot foida gorí diye, alhamdulillah. Hámaha ibare Allaye endilla mouka milai dibo, ibar dilor mazé zodi bandar hók, Allar hók adai goríbar zodi ki táke de óile, niyot táke de óile, Allaye bonda íbare endilla wosaat kúli dibo, faragot gorí dibo, bondar hók, Allar hók adai goríbolla, corto óilde íbar dilor mazé eklasor niyot ki táka foribó, adai goríbar niyot táka foribó. Kintu añára bouwor mohórana dóijjille aijja 18 bosór, 16 bosór, 17 bosór giyé, aijjó hók kin di no fari. Bou añár zinna minna hoót asé, íbar hók to, íba hoódde ki añár duniyar ham beggín gorít faro, uçí zaiyóre ar golor mazé héndel kélait faro, tas kélait faro, cúllu guthí kélait faro, háf kélait faro, sókka marit faro, uçí zaiyóre mobáil loiyóre ene ki hoóde nasit faro, ki hoóde gem hodún kélat de bóle 500 tiya, 800 tiya, 900 tiya dóri uggúa mare, eçe hono hono somot tiya fa, hono hono somot kissú no fa. Fore zaiyóre góror mazé mare buska, bafore buska, tiya no fadde yián olla. Ehón maye de baf ítarare buska, tui tiya kiyá no dór hoiyóre. Íte kintu aijja zinna minna fara góror uore zai, honnor mazé usol usol zaga ókkol asé, sorkare siri banai diye, báñgi no faibolla, íte yó zaiyóre ar gole zaiyóre dine din bór, raite rait bór, ítar suk hondilla ói giyói, cehara hondilla ói giyói, duniyar maincé taré dekíyore goru sur boli taré. Ítare dekí goru sur boli taré. Tiya nosto goré né náki no goré ze? Ítar góror mazé cánti asé? Cánti nai. Bouwe cánti no far, fuaine cánti no far, ma bafe cánti no far. Tó duniyar ham beggín gorít faro, fitna fosador ham beggín gorít faro, bouwor hók mohórana dóijjille de mohórana gín kiyólla tui adai gorí no faro? En hoiyóre bouwottu dilor mazé ferecani táke, ar hákiki muhábbot ziyán asé, yían Allaye bouwor kolobor mazé golai no dóre, din din bouwor kolobottún judaiyot ektiyar goré. Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani ze Allah pak Rabbul Alamin bohúdin fore abar onorar sáte onorar muhábbot asé de óit fare, Allah taala ei mosjidor eriyar mazé, mosjidor bútore Allaye abar Kuran edde hádisor hotábattara fúnibolla, fúnaibolla mouka milai diyé de yíanottá beggúne cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allar hañsé aró beci cúkuriya adai gorí. Allah pak Rabbul Alamin ze añárare zorottún hefazot goríyore, maikor awaz fúna za fán, waz hoite aiccé de íba kissú hoibó de, kintu duiyan ekkán amol goríbar niyote fúni fari fán, Allah ze sek banai diyé, Allar hañsé aró dua gorí, Allah zeno wazor céc foijjonto zodi ummotolla faida ódde óile, Allaye oinno honó Allar nek bondar zodi hóti no ódde óile, Allaye waz céc foijjonto, ze somosto hazor harone waz fúnto hosto, Allah añára beggúnore endilla e somosto jinis ínottú Allah hefazot formok, amin hoó. Mere muhtaram dusto buzurg, ekkán waz fora kayem goitté bout tiya hóros asé. Uggwá Molana sáb durottú ana fore dawot diyóre, ede dhoóñr dhoóñr madrasattún añárattún aró kabel kabel moloi sáb anile añárattú ki no lage, fosondo? Aijja nabine dekí diba, gáñçar ker kiyó no há ze, goru no há. Otoco zin onorar e boro madrasar mazé fonná foradde, Buhári Córif foradde, Muslim Córif foradde asé, ítarallá añáralle bout bec hom. Añára ítarattú fonná fori dhoóñr óidde. Kintu ítarare waz hoibolla no dhaher, untú hontú gura mikká moloi sáb uggwá waz hoito dhahar. Toh, iín óilde añárar ummot ólor sóbab, ze manúcor kissú ruci táke, manúcor kissú ruci táke, manúcor kissú zibbar matár mazé moza táke, manúcor kolobot endilla kissú moza táke. Toh manúcor ruci onuzai maincé ham goré. Ede hono hono kiyé ki di no fare, bada di no fare. Zak, moloi sáb aniyóre, moloi sáb íba zon foijjonto zará waz forai diyé tarár mazé zimmat táke. Íbar zen hono hóti no, izzotor sáñte zate íba cúndor gorí bair óit fare. Bout perecani matát loiyóre ekkán waz fora kayem goré de, e waz fora di hono duniyar maincóre cúndoijjo dahaibar niyot no. E waz forar ekkán moksod yián óilde, waz forar awaz zetún tákibo, etukkún foijjonto Allaye zaga yiánor mazé rohomot zor forofan forat tákibo, alhamdulillah. Ar waz forar borkot hoito 100, 200 maiyafuainde fúnile, 200 morotfuainde fúnile, kintu uggwá maiyafua, uggwá morotfua amoldar zodi uçí aiyé óile, yiáno waz fora diyé de, waz fora zarot diyé, ítarar mazé yiáne kamiyab, alhamdulillah. E moksod iín loiyóre, Maincé waz fara kayem goré ar honó moksód no óiye. Etólla añára ze ekkán waz fara hádiya faiyí, foicá no lager fúinte, han laga diyóre fúnile kissú amólor niyote sóab ór. Bóle ze amól gorí failleyó no failleyó fúinne de yíanolla Allaye bóle banda íbaré ekkán sóabor malik banaibó, alhamdulillah. Etólla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore cúru óite loiyóre céc foijjonto e Kuran edde hádisor hotábattara amólor niyote fúnibolla, fúnaibolla Allah toufik nosib formok, amin. Oinno oinno din wazor mazé zamai ólor sommanore tulí dóittam añára mazé mazé. Bouwain zamair hédmot no goré, zar harone zamai óle dún dún fiça de. Bouwain de zamair hók adai no gorér, en hoói añára gola fáça fán fán waz goittám. Acá gorí de aziya beçiyaindóttu naummait ówa no foribó, ocánti ówa no foribó, incáallah. Aziya en ekkán mouzu loiyóre onorar sámne boyan goríbolla niyot goijjí, ze boyanor mazé acá gorí de maiyafuaindóttun fúinte gom lagibó, incáallah. Etólla onorar faida óibo, onorar cámire báiyain ókkol góror mazé tákile, baf báiyain tákile, hosto bisto goríyore sóabor niyote mosídot fathái don, incáallah. Aziyar wazottún cíkiyore acá gorí, maa boinain ókkolore zamai óle morotfuainde maiyafuaindor górot zaiyóre no zalaibó, incáallah. Ar dor hañdá no maribó, incáallah. Allah añára beggúnore wazor cúru óite céc foijjonto nizor zindigir céc waz bóli mone goríyore fúnibolla, nizor zamaire fúnaibolla bebosta gorí dibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mere muhtarom dustó buzurgó, duniyair mazé fitna hoóde jinis yián bóle eto boro oforadi jinis, ze ekkán fitnaye fura ekkán farare furai de félai fare de endilla foijjonto fitnar bútore Allaye takot golai di. Ekkán fitnar bútore fura ekkán farare furai de félai de endilla cókti hoçé asé ze ekkán kiyór bútore? Fitnar bútore, fitnar bútore. Fitnare Allaye Kuranor mazé keén hoiyé hoitó faro né ze? قال الله تبارك وتعالى: والفتنة أشد من القتل. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor maiddome sára duniyar musolmanor maiyafua morotfua beggúnore boyan formar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fitna hoóde yiánor mazé en ekkán takot golai diye Allaye. Ekkán fitnaye saile fura ekkán fara, fura ekkán somaz no, fura ek bolok no, fura kemfo cúru óite loiyóre céc foijjonto zalai donor kudurot golai diye Allaye. Cúdu ekkán fitna. Etolla Allah ki hoiyé? والفتنة أشد من القتل. Hode uggúa maincé ar uggúa maincóre ficóttu zaiyóre kiris loiyóre dhác gorí haçiyóre dui bák gorí félaiye. Hode yián boro óibo náki duizone hoziya don yián boro óibo? Allah hoódde dhác gorí zaiyóre ficóttu mariyóre haçi diyan gorí féla, yiánottún aró hoziya don, fitna don, maramari don, yián bóle bicí dhoóñr. Subhanallah. Kiyá? Mere muhtarom dustó buzurgó, ze manúiccúa ficóttun zaiyóre Moulana sáfore, muháddis sáfore, mufti sáfore, mastor sáfore, dhaktor sáfore, injiniyar sáfore ficóttun guli mariyóre mari félaiye, bazaror mazé ficóttun zaiyóre dol óiyore, kiris loiyóre haçi dui bák gorí félaiye. E manúiccúa, gom manúiccúare haçiyóre dui bák gorí félaiye dé, dui bák kiyólla goijjé, yiánor ekkán maána asé né náki nái? Yiánor ekkán maána asé né náki nái ze? Yiánor ekkán maána asé, maána yiánor nam óilde fitna. اس کا نام کیا ہے؟ Fitna. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, Haçahaçi, ekzone arekzonoré kotol goré de, ekzone arekzonoré haçiyoré dui bák gorí féla de, ene ene no, sunga sun no. Haçahaçi dibar age tará dunuzonor mazkáne ekkán fitna óne náki no? E duizonor mazkáne ekkán fitna ónor fore, fitnar fore zaiyóre maramari ó, fitnar fore zaiyóre haçahaçi ó. Zamai edde bouwor mazkáne dóradóri ó, dóradóri óibar age muke muke fitna óne náki no? Zamai edde bouwor dormiyanor maze fitna ónor fore ekzone arekzonoré duniyaittún nesto nabud gorí de, ekzone arekzonoré duniyaittún furai de félar. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Bangladecor zominor gótona no, Yurop kantrir gótona no, Amerikar gótona no, fura duniyar lenda funa decor gótona no, Arkan decor musolman ókkolor gótona, kemfor maze endilla endilla gótona ókkol añárar nizor soke mobailot dekír. Cúndor zamaiye cúndor bouwore gúm giyé de halotor maze kuf mariyóre, matár gua matá alada, átor gua át alada, thengor gua theng alada gorí félaiye, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar maze naforman, hottór naforman ódde óile cúndor bibire dui bák gorí félai faror. Tui hottór jahannomi manúic ódde óile cúndor bouwor át haçi félai faror. Tui hottór naforman manúic ódde óile cúndor bibir theng haçi félai faror. Tui hottór naforman bonda ódde óile tui cúndor bouwor dud haçi félai faror. Tor dikká ettór zalem duniyar maze ar honó doronor anase kanase no tákibo. Hottór zalemor dikká lage só. Otoco ibattún uggúa no, duwá no, tinnúa no, sairgúa, fañssúa, sóuwa foijjonto bacca asé. Zar loiyóre 1 bosór no, sóuwa foijjonto bacca duniyar maze aibólla, nizor bibir loiyóre hom pokké 10 bosór foijjonto zibon haça fore. 10 bosór foijjonto nizor bibir loiyóre zibon haçaiyé de óile hom pokké sairgúa fañssúa bacca fa. Ó naforman bonda, tor bibiye tore ekdin na dhoóñr dhoóñr gunáttun hefazot goríyore tor kolbore thánda goijjé, tor mezajore thánda goijjé. Tore ekdin na ek raite tore ze cánti gín diyé, ói cántir bodola tui azi óite loiyóre kiyamot foijjonto zodi tui fúzibolla sós, tui naforman bondaye fúzi no faribi. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor morotfuain ókkol, ze somosto naforman morotfuain ókkole nizor bibire, nizor bibir cehérar maze agat lage de endilla goríyore nizor bibire agat gore, nizor bibir gar maze dak lage de endilla goríyore nizor bibire hoctó de, endilla naforman ókkolore Allar nobi hétab gorí hoódde, ó Allar bonda, ó naforman morotfuain ókkol, hobordar, tuáñra ze bibir loiyóre gúm zaito laiggó, tuáñra ze bibir fúañre zibon haçaito laiggó, ze bibir fúañre ek bisánar maze gúm zaito laiggó, dinor maze óile bibi ibare tuñí gar maze át tulo, dinor maze óile tuáñr bibi ibare tuñí gar maze toluwar tulo, dinot óile tuáñr bibi ibare tuñí ostoro tulo, ar añzin no óile tui hona kole bibir bisánar maze gúm zo. Ze bibir loiyóre sára zibon zibon haçaibolla neka kobil tu hoiyóre neka kobul goijjé, Moulana sáb hoiyóre neka gorai diyé, Moulana sáb hoiyóre Allar nobir sunnotor girare far gorai diyé, háram accíl de maiyafuare halal gorí diyé. Ze maiyafuar loiyóre basor rait zibon haçaiyé, ze maiyafuar fúañre 1 bosór no, 15 bosór, 10 bosór, 7 bosór, 8 bosór foijjonto cómoi haçaito laiggós de morotfua, tui endilla tor bibire gar maze agat lage de endilla gorí tui keéngorí óre bibir gar maze át lagaiyós, nauzubillah. Guccá óibolla hoóidde noó. Iín guccáttai beçiyaindor kissú hásolot endilla asé, abar dekíle mara fore de endilla kissú ói táke. Iín aibó hotá. Etolla honikka zodi honikkar bibir gaa mazé át tulle dóile guccá uni zai goi, thaij gorí. Molana sáb óta aijja cúde ek laitta hoi zaibi de falla. Kintu ek torfiya hoi zaibi de falla, ílla mone no goijjó. Incállah, cesta goijjum de har hók hondilla, añára kiyór harone góror mazé nazayez torika loiyóre maramari dóradóri ódde ín ekká buzáibolla aiccí de, etolla guccá no óiye saide abar zai biccá mazé nola háribe haçi diba saiyó. Añí buzáibolla aiccí de, haré hono maijjé ki añí siní né hono ya? Duwá uggwá manúic bade aró no siní de. Lokman Hakim hoó de zibá, Amir sáb mikká asé, íbaré siní diya, Háled Hosén murubbi sábor bacca. Ar oinno gínore aijjó no siní de añí. Etolla guccá no óiyo. Añí onoráre buzáibolla aiccí de, añí amol goríbar niyote, onoráre amol goráibar niyote, Allar waste kissú hoibolla aiccí. Mere muhtaram dustó buzurgó, dukk aiyóre buzáidde ki hoit faro né? Ze maiyafuare neka goríbar somot mazé, hagosor mazé hono dilla leká no accíl. Maiyafua íba zodi añár naformani gorédde óile, córiyotor mukhalafoti gorédde óile, maiyafua íbar át haçi felaiyum, maiyafua íbar théng haçi felaiyum, maiyafua íbar goddana dui bák gorí felaiyum, maiyafua íbar cehera báiyore emon agat lagaiyum, zar harone maiyafua íbare hasfatalor bedor mazé neçe raká fore. Endilla hono hagos sonna no accíl, ze maiyafua tuáñre 8 bosór foijjonto tuáñr bukor mazé zibon haçaiye, maiyafua íbar gaar mazé át tulibar somot mazé tuáñttu ekká fet no fure né? Ze maiyafua tuáñr dukke sukke har halotor mazé tuáñr matá bái kual sibi diye, tuáñr matá sul tani diye, tuáñttu zodi ham gorí aiyóre zodi théng sabadde óile tuáñr bibiye zaiyóre tuáñr théng sibi diye, endilla uggwá bibire, endilla uggwá maiyafuare, ze maiyafuaye tuáñr dukko matát loiyóre, ze maiyafuaye uggwá no, sattó, ancto wá, fañssó, sówa foijjonto bacca loiyóre zibon haçaiye, háito no fa, loito no fa, mone hoódde yián hái no fare, mone hoódde yián fi no fare, mone hoódde ikká zai no fare, mone hoódde yián aramor sáñte gorí no fare. Eto boro uggwá fet loiyóre 9 mac 9 din foijjonto tuáñr bisánar mazé lor goráiye de uggwá maiyafua. Cúdu uggwá baccar somoi no, fañssúa bacca óiye de óile fañsbar hoctó. Feçor mazé gorbo daron gorón yián arek hoctó. Abar duniyar mazé zonmo on, duniyar mazé búmisto on, bacca íba nizor mar rehemottún duniyar mazé aiyon yián dusára hoctó no naiya. Bacca íba duniyar mazé aiyonor fore abar 40 din foijjonto onor bibittún rokto giyé de duniyar hono dhaktor ókkole bondo gorí no fare. Hono hono maiyafuain rokto zaite zaite duniyaittún foijjonto nesto nabud ói giyé de no naiya. Hono hono maiyafuain duniyaittún emon babe duniyaittún cóhid ói giyói, bacca feçor bútore tákar fore duniyar mazé aibar somot mazé maye emon hoctó fa cúru goijjé, duniyar manúic ól, faijja manúic ól beggúne hadirar mazé han lagai diyóre, hadira loiyóre hanot tuliyóre, hasfatalot borabor lizonor fore, hasfatalot loi giyé, mayo mara giyé, fuayo mara giyé. Endilla hoto maiyafuain ókkol, tuáñr bacca íba gorbo daron goitto zaiyóre duniyaittún cóhid ói giyé de házar házar maiyafuain nai naiya. Edún hoctó gorónor fore, ó naforman banda, tolla buliyóre zibon céc gorí félaiye, tolla buliyóre íbar zindigi hayat céc gorí félaiye. Endilla uggwá nekkar maiyafua, ze nekkar maiyafuar somporke Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, ma hoó de íbare honodin Allaye jahannamor mazé no dibo, fon lager ki Allah hoit faro né? Maye 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac, 9 mac foijjonto baccare feçot loiyóre edún ocánti soho Allah pak Robbul Alamin bole kiyamotor maçor din dekíyore, mare dekíyore cormai zaibo, subhanallah. Cormaibo. Ó ma, tui no uggwá bacca, duwá bacca, tinnwá bacca, edún hoctó gorí duniyar mazé búmisto goijjós, tore keéngorí añí jahannamot ditam, a? Allaye bole, endilla hákiki sóhi torikale fuain biyaiyé de ma baf inore bole, Allah pak Robbul Alamin fuain duniyar mazé edún hoctó gorí lalon falon goijjé de inor binimoye Allah sóza jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Edún hoctó goríyore fuaindóre boro banaiye, bafe sára din ham goijjé, kintu fua íba mottobot zetodin zai no tore, etodin foijjonto fua íbare boro banai de hone? Maye lalon falon gorí, agile, fesraf goille, fehana goille, beggún dóiye de maye. Ratiya fesaf gorí diyé, hañdi bizai diyé, taó abar maye hañder, abar hañder, abar hañdani bondó goijjé maye, abar fesaf goijjé, abar bondó goijjé, abar fesaf dui diyé, fehana dui diyé, beggún hone goijjé de ze? Maye. Bafe e háittattú e háitta no. Ze háitta ói gúm giyé, e háittat gúmot táki. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hoctó gorí zibon háraiyé de, hoctó gorí tuáñr fuain lalon falon goijjé de. Endilla maiyafuaindor gaar mazé át tuilló de, tuáñttú ekka gorí sinta no lage né? Allar nobi mana goijjé de, sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rasulallah, maiyafuain zodi naforman ódde óile keén goríba?" Allah pak Robbul Alamine ói somosto sahabaye keram ókkol sóo, somosto ambiya keram ókkol sóo beggúnore talim der. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, maiyafua zodi naforman ói falla gedde óile keén goríba hoit faro né? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, maiyafua zodi naformainna mikká dahá zar, cámir etaat goredde dahá no zar, cámir naformani goredde dahá zar, cámir hókore nosto goredde dahá zar, fuaindor hókore nosto goredde dahá zar, nizor forda onuzai soledde dahá no zar, cámire beizzoti goredde dahá zar, cámir egana guccí ókkolore beizzoti goredde dahá zar, somazor manúcor beggúnore beizzoti goredde dahá zar. فعظوهن. Foila sátor mazé ocúd diyé de ki hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine ibare tuñí ibare Kuran hadisor hotá diyóre maiyafuare tuñí boyan gora cúru gorí do. Tuáñr hotá loi zodi, tuáñr boyane zodi maiyafuare hono hazot no aiyé de óile, Maulana Ziaul Hok sáfor madrasattún uggúa boro alem aníyore, Baluhálir boro boro madrasa ziín asé, iínottún uggúa boro alem aníyore boyan gorai diba. Tobligor amir sáb ókkol aníyore thánda matá loiyóre muhabbotor hotá hoi zane zendilla manúic dóiyore boyan gorai diba. Erfore yó zodi waze zodi hono hazot no aiyé de óile keén goríba hoit faro né? واهجروهن في المضاجع. Waze zodi hono haze no aiyé de óile, ibare zodi waze hono haz goredde dahá no zar de óile, maiyafua ibattún tuñí bisana alada gorí táki so. 3 din na zaiyóre bisana alada gorí so, 10 din na baire bisana alada gorí so, 1 mac tobligor mazé ek silla zaiyóre bisana alada gorí so, tin silla zaiyóre bisana alada gorí so, bosór silla zaiyóre bisana alada gorí so, góror mazé hoddin no táki so, mosjidor mazé ebadot guzar gorí so. Hoito fare Allah pak Robbul Alamin maiyafuar ekkán kolbor mazé muhabbot diyé de, muhabbot tán dusra bar firi aite fare. Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor mazé formar, Allah taala Kuran Corifor mazé formar, أسكنوهن. Kuranor ek ayator mazé Allah pak Robbul Alamine formar de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah ye en muhabbot kayem gorí diyé, وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah ye cámi edde istirir mazkane, zamai edde bouwor mazkane ekkán muhabbot foida gorí diyé, ze muhabbot duniyar hono manúice juda goitto saile juda gora no za. En ekkán muhabbot kayem gorí diyé, hono harone muhabbot yián juda ói diyé, morotfuar hasolot hóraf de tolla, maiyafuar hasolot hóraf de tolla, zamair muhabbot juda ói diyé, morotfuar hasolot hóraf de tolla, maiyafuar muhabbot juda ói diyé. Allar hañse hañdi hañdi dua goredde óile, Allah ye hono harone tara dunuzonor muhabbotore dusra bar Allah ye kayem gorí dit fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, Mosjide Nobowir modde ekzon Allar bonda, Allar bonda 23 bosór foijjonto ebadot goijjé, ibar bibi duniyaittún entekal ónor fore 23 bosór foijjonto Mosjide Nobowir modde ebadot gorer. Mosjide Nobowir modde emon bábe ebadot gorer, Allar bonda buzurg óiba bóle noki simma foijjonto nomaz mosjidor maze forito. Fojoror nomaz, zuhur nomaz, asor nomaz, mogorib nomaz, ecár nomaz, fañs dhoilla fañs woktor nomaz, erfore ecrakor nomaz, abar castor nomaz, ho kisim óiye? Fañs kisim ódde dui kisim, ho kisim? Sát kisim. Abar ibar ratiya uçíyore tahajjud nomaz forito ho kisim óiye? Ancto kisim. Abar mogorifor nomazor fore awabinor nomaz forito ho kisim óiye? No kisim ma foijjonto nomaz manúic íba mosjidor maze forer. 23 bosór foijjonto Allar gulami gorer Mosjide Nobowir modde ebadot gorite gorite hotát gori uggwá zobuk fua, nam muk hala, ferecani muke mosjidor maze goliyore Allar buzurgor mikká nozor giye, buzurgor sáte mulakat ónor fore buzurgor suhbotor maze zibon haçar. Ó mere muhtaram dusto buzurgo, zarar muhabbot juda ói giyói, muhabbot báñgi giyói, zamaiye bouwore dei no faitto laiggó, bouwe zamaire dei no faitto laiggó, azinna binna maramari soler, dóradóri soler. Onoralla ekkán, en ekkán ocudor bebosta goijje kitab olaye, ze ocud estemal goronor fore fore Allaye dusra bar muhabbot kayem gori dibo, alhamdulillah. E nojuwan fua íba mosjidor maze, Mosjide Nobowir modde golonor fore Allar nek banda zibe ebadot gorer buzurgor sáte mulakat ónor fore hoódde, "Ó Allar banda, añí kiyólla ferecani de hoit faro né? Añár góror maze aziya bohut din foijjonto maramari dóradóri soler. Uggwá duniyar maze baccaye no ayer, baccaye no fai. Endilla duniyar maze bacca no de gór asé né naki nai?" Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zarar góror maze bacca no ór, tará yó han kúli diyóre amol goríbolla cesta goríba. Bacca no dóliyo, maramari dóradóri dóliyo, gór iyanor maze cánti ónor ekkán amol. Allar banda fusár goredde, tuáñr nam muk kiyólla hala dahá zar? Ói nojuwan fua íba hoódde, añár nam muk kiyólla hala óiye de hoit faro né ustad? Añár góror maze aziya biya cádi goijjí de 7 bosór foijjonto zibon haçai, uggwá duniyar maze bacca no dekír. Bouwe yó Allar hañse, Allar hañse azinna binna dua gorer, Allah, añárar dormiyanor maze uggwá nekkar bacca do. Añí yó azinna binna dua gorí de, añárar dormiyanor maze uggwá nekkar bacca do. Kintu nekkar bacca no tákonor harone añárar dunoizonor mazkane maramari dóradóri, cánti nazel no ór. Añáre dusra uggwá biya cádi yó goitto no der, dusra biya goríbolla yó mouka milai no der. Añí etolla ferecani óiyore góror maze maramari dóradóri diyóre górottún neeli Mosjide Nobowir mikká giyói. Mere muhtaram dusto buzurgo, ó Allar bandare hoódde, buzurgo sáfe Allar nek banda ziba maramari dóradóri diyóre mosjidor bútore goille goi, ibare hoódde, "Rak'atani", en dui rakát namaz, "fi jawfil lail, yarka'uhunna fi jawfil lail", en dui rakát namaz, ze dui rakát raitor céc oncór maze zodi hono kiyé zodi foredde óile, ratiya zodi ecár namazor fore óite loiyóre fojor foijjonto cómoi iyanor maze hono kiyé zodi dui rakát tahajjud namaz foredde óile, Allah pak Rabbul Alamin manúic ibare hondilla sóab dibo hoit faro né? "Khairum minad dunya wa ma fiha." Banda ibare zodi nek amol cíkka dibolla saádde óile, age banda ibare buzurgor lebelor maze ana foribo né naki no foribo? Ibare buzurgor lebelor maze anibolla, buzurgor suhbotor maze rakibolla, Allar nek banda ibare foila sátor maze tahajjud namaz fora cíkka diye, subhanallah. En dui rakát namaz, ó fordanocin ma boinain ol, foila sátor maze onore ki ocud dahái dedde hoit faro né? Ratiya uçí tahajjud namaz fori zette sokor fani felaiba, Allah, ai Allah, duniyar hono manúice somadan di no farer. Hed mazir hañse saiyóre hañdi sailam, said mazi, bolok mazir sahebor dorbarot zaiyóre hañdi sailam, siyasi ofisaror ofisor maze zaiyóre hañdi sailam, duniyar somazor manúicor dorbarot zaiyóre hañdi sailam, duniyar hono zagar maze Allah somadan no failam. Zamaiye gaddari goríyore añí bouwore duniyar maze nosto nabud goríbolla añáre zala fura gorer. Zamai zodi maiyafua zodi hóraf ódde óile, zamai zodi Allar dorbarot hoó, ai Allah, duniyar hono zagar maze somadan nai Allah, ai Allah, dui rakát tahajjud namaz foronor fore onor hañse bisar dilam Allah. Allah bole, dui rakát namazor binimoy tara dunoizonor mazkane cánti nazil gorí dibo, subhanallah. Ei Allar banda buzurgo sahebe, Allar nek banda ziba nam muk hala goríyore mocuwara saibolla giyé, iba Íbare zeéñtte dui rakát nomaz foribólla bóliyore taalim diyé, dui rakát nomaz céc gorónor fore Allare ki hoibo, Arobir mazé kissú no zaner. Allar bonda cíkka de do, Allar nek bonda, dui rakát tahajjud nomaz foronor fore one Allar hañsé ki hoiba de hoit faro né? ربنا هب لنا من أزواجنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar woliye Mosjide Nobowir mazé boi boiyore, zar góror mazé 24 gónta hoziya bacca nor, íbare dua cíkai dedde, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ó bonda, na ummid no ó, cánti no ó, tor góror mazé bacca nai diri, tui ferecani no ó. Bacca donor malik Allah, bacca no donor malik Allah. Maiyafualla azzu lagileyó, tuáñre maiyafua donor malik Allah, morotfualla azzu lagileyó, morotfua donor malik Allah. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Baza banaito saile baza bananor malik Allah, hizra bananor malik Allah, maiyafua donor malik Allah, morotfua donor malik Allah. Allaye morotfuaye no dibo, maiyafuaye no diyore baza bananor malik Allah. Ó nojuwan, tui ocánti no ós, ferecani no ós. Tore añí en ekkán dua cíkka diyum, ze dua uwá Allah pak Robbul Alamine sura Furkanor mazé dai diye. Ei dua uwá tahajjudor nomazor fore fore zodi tui azinna binna nomazor fore otoba tahajjud nomazor fore muttasilon tui fottí din amol goros de óile, Allaye tore baccar bebosta goribo, tor góror dormiyanor mazé muhabbotor bebosta gori dibo. Alhamdulillah. Allar bonda tahajjud nomaz foronor fore dua ibá amol cúru goijje. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nek bondar suhbotor mazé cómoi haçaite haçaite zeéñtte ek mac céc ói giyói, 40 din na kus zeéñtte céc ói giyói, silla zeéñtte céc ói giyói, Allar bonda górot zaiyóre nizor bibire fuañitta uçiyóre nomaz foribólla buliyóre talim der, tahajjud nomaz foribólla hoór. Bibiye cami ze, camir hálot dekíyore bibir dilor mazé ekkán Allaye muhábbot dhúkai diye. Cami zeéñtte tahajjud nomaz foitté uçé, bou fuañitta uçí uçíyore tahajjud nomaz forer. Zamai zeéñtte hát tuli tuli dua gorer, "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Zamai zeéñtte uñth lari lari dua gorer, bouwe hoódde, "Ó cami, one 40 din foijjonto hoóikka cílan, 40 din foijjonto ki amol goijjón de? One zoban dara fuañitta uçí tahajjud nomaz foronor fore ki amol goron de? Ekka añáre hoói, añáre ekka cúndor goríyore hoói dóna, cíkka dóna." Zamai hoódde, "Allar woliye añáre eén uggúa dua cíkka diye, ze dua uwá forile Allaye añára dunúzonor mazkáne kiyór bebosta goríbo, baccar bebosta goríbo. Erfor Allah taala añára dunúzonor mazkáne eén muhábbot kayem gorí dibo, duniyar honó manúice muhábbot yíanore haçonor komota no rakíbo." Zamair fore fore e buzurgor icára onuzai maiyafuaye zeéñtte amol cúru gorí diye, mere muhtaram dustó buzurgo, kitab ola ki formadde hoit faro né? Allah taala bosóror bútore bóle tará dunúzonor mazkáne uggúa baccar bebosta goijjé, alhamdulillah. Erfore Allaye tará dunúzonor mazkáne eén muhábbot kayem gorí diye. Arek din na maiyafuattún bóle eén biyaram ói giyói, ze biyaramor hotá zamair hán borabor foijjonto no foóñsa. Kitab ola formadde, maiyafua endilla biyaraimma ónor fore goríyo, zamair hañsé añáttu biyaram óiye enkalla no hoó. Kitab ola leké de, mere muhtaram dustó buzurgó, dua ibar borkote tará dunuzonor mazkane muhábbot kaim óiye. Maiyafuattú biyaram óiye de yián zodi zamaire hoó de óile, zamai ocánti óibo, zamaittún hasfatal loi za foribó, zamaiye hañdot goríyore, gour dhahái aníyore, gari dhahái aníyore hasfatal loi zaibo. Zamaiye maiyafuare sikitsa goríbolla, maiyafuar sikitsalla buliyore zamair ferecani uthá foribó de tolla. Zamair kual foijjonto kura no fore de endilla gorí, zamai edde bouwor mazkane cómoi haçaibolla, bouwe muhábbotor torore táibolla, muhábbotor harone nizottún biyaram óiye de yián foijjonto zamai borabor no fosá, subhanallah. Ze góror mazé azinna binna dumbur dumbur maramari accíl, bouwe zamaire, zamaiye bouwore maramari goittó, endilla góror mazé endilla muhábbot kaim gorí diye, zamai ekká gorí ocánti óibo de yián foijjonto bouwe bordasto gorí no fare, subhanallah. Etolla añí edde onor góror mazé zodi ei ocúd ín bebohár gorí, Kurani ocúd ín bebohár gorí, incáallahul aziz, yakin gorí hoóir añára, Kuranor talim hísabe, Kuranor borkote Allaye gór yiánor mazé cánti hámaha, hámaha nazil goríbo, incáallah. Maramari, haçahaçi fitnatu noó. Etolla Allah hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Fitna hoó de yián kotol kotoli gorónottún aró beci dhoóñr guná, beci dhoóñr guná. Tóile e fitnar zodi añára domon gorí fari de óile, zamai bouwor dormiyanor mazé muhábbotor cómoi haçai zodi fitnar domon gorí fari de óile, Allah pak Robbul Alamin bóle manúic ínore cóhidi mortoba dan goríbo, alhamdulillah. Kene? Allaye cóhid ólore endilla dami kiyólla banaiye, endilla izzot wala, endilla kúcxobori kiyólla zanaiye? Kitab ola formadde, hóde mujahid ókkole cóhid ói zargói de Allar rastar mazé jane male, ítara duniyar mazé zominor uore fitnare mitháibolla ki gore de? Cesta gore. Zalem ókkole musolman ókkolore zulum gore de, zominor mazé fitna nocor gorí foilaiyóre. Israeli ókkole, Yuhudi ókkole musolman ókkolore zulum gore de, yián ekkán zominor uore boro fitna náki noó ze? Bout boro fitna. Fitna yián mitháibolla sára duniyar musolmane cesta gore de, no farer. Zominor uore fitna fosadore borfa goron, foilon, yián Allar hañsé beci niforoti, beci niforoti. Zominor mazé fosad sristi goron Allah hono harone, hono halotor mazé Allah bordasto no gore. Kiyá? Allaye zomin yiánore bonda ólor ebadotolla foida goijjé de. Kiyólla foida goijjé de? Bonda ólor ebadotolla zomin foida goijjé. Etolla hoódde, "الأرض طهور." Hoódde zomin ebbe fak, tottú ziyón mone hoó yían mazé tui nomaz fori faribi. En noó ze alot gilam, zalot gilam, eçé thails nai, simet nai, mosolla nai, eçé kene nomaz foribo en no hono? Bilot gilam, farat gilam, gudat gilam, eçé zainomaz nai, mosolla nai, façi nai, saça nai, simet nai, thails nai, eçé kene nomaz foijjum en no hono? Allah hoódde, fura zominore bonda ólolla buliyóre ki banai di félaiye ze? Fak banai di félaiye, zattú ziyón mone hoó yían mazé ki goríbolla? Nomaz fori faribolla, Allar ebadot gorí faribolla. Tóile zomin yiánor mazé zodi fitna fosad zodi cúru gorí de óile, Allah naraz óibo náki no óibo ze? Fitna hoó de yiánore bóle Allah honóttu kobul no gore, honódin kobul no gore. E mujahid ókkole duniyar zominottún fitnare mitháibolla nizor jane male Allar rastar mazé dedde tolla Allah ítarar loi beci razi, beci razi. Allah ítarar bóle moutor age óite loiyóre har jonnot hottór yián bóle dahái diye, subhanallah. Har jonnot hottór, jonnotor mazé ki faibo de, ki háibo de, ki loibo de, Allah yián dahái di féla kiyá, ítara en ekkán faháradari goijjé, ze faháradarilla Allah pak Robbul Alamin somosto nobi ólore foida goijjé. Allah taala nobi ólore diyóre zominore foriskar banai diyé, zaga zaga jihador komandar boni, zaga zaga zominottún fitnare mitháibolla cesta goijjé dé, endilla ekkán boro zimmadari adai gorédde etolla Allaye mujahid ókkolore duniyait tákite jonnotor kúcxobori diyé, subhanallah. Fitnare mitháibolla saádde óile ítara beci dami. Endilla ekkán fitna aññí de onor góror mazé zodi táke de óile, gór yián honódin cúza ói no uçíbo, honódin uzu ói no uçíbo. Yián ar anewala nosol, maiyafua morotfua beggúnor nosol dhaikka fatoijja solibo. Babaye zendilla gorí maáre maijjé, húbohú ítar fuain diyó biya cádi gorónor fore tarár bibiyaindóre endilla gorí fiçíbo, nauzubillahi min zalik. Etolla hadisor modde asé, bafe de maattún fuainde endilla taalim hásil no gorón sa, ze taalim fua dhoóñr ói baade añáttu babaye goijjé dé aññí dekkí en hoiyóre maincór cámne bornona no de. Dawot tobligor sáti ól, madarasar sáttor ól, fonná foráibolla zeéñtte thul fírai boiyé, tohón kelas goráibar cómot sáttor ókkolóre hoóde, añárar uggúa ustate fonná foríbar cómot añáráre e hotágan bicí hoitó yá, e hotágan bicí hoitó. Zemon, añára fonná forídde hálotor mazé añárar ustat ólor bútore Koksbazar Paháñrtolir modde bout boro uggúa ustat, Rohmaniya Madrasa. Añárar uggúa bout boro ustat, zibá añáráre Tofsire Jalalain foráiye, boro boro kitab foráiye, Hozrotul Allama Nesarul Hok damat borkatuhumul aliya. Uzur íbaye añáráre kelasor mazé barbar hoitó de ki hoit faro né? Yá, tuáñra fonná foródde ín ehón dúmbalor tole golor goi, hoçé golor goi? Dúmbalor tole golor goi, ek jomat, dui jomat, tin jomat, sair jomat, fañs jomat, só, sát, añth, no, 10, 11, 12, 13, 14, ín ziín forór, mufti forór, muháddis forór, ín beggún dúmbalor tole goli goi. Zeéñtte tuáñra thul fírai boibá, dúmbalor tolottú beggún elóm ín beggín ekkán ekkán uçí uçí aibó, subhanallah. Añárattú hotá ín monot fore, uzuror hotá ín barbar. Ehón thul fírai boiccí, kissú no zaní Allah, ettór kitab íba añáre foráibolla diyé, añáttu to edún elóm nái. Allah hoódde, bonda, tui cúdu kitab fua muúntu loi boi, thullán muúntu loiyóre kitab fua di boi, durud córif for, fuaindóre durud córif fora do, aññí Allaye tor elóm ínoré dúmbalor tolottú aníyore tor sínar mazé gólai dim, subhanallah. Uzure hoitó de, dúmbalor tole golor goi, thibil gúraiyóre boile, thul gúrai boile, ín beggún asté asté elóm ín aibó. Tóile añára fonná foráibar cómot mazé añárar baf ókkolor hotá ín añára toskara gorí né náki no gorí ze? Fuain zarar maa baf toblig goré, ítara yó tobligi wala ónor fore añár baf yó endilla endilla gorí folanar bíçat zaiyóre dawot dito, folanar górot zaiyóre dawot dito, fuaindottún zobanottú hotá ín bair óibo. Ar zodi ín gayokor fuain ódde óile, nattoyar fuain ódde óile, midilin sarar fuain ódde óile, armoni sarar fuain ódde óile, belaboiyar fuain ódde óile, nicá hoiyar fuain ódde óile, gaza hoiyar fuain ódde óile, yaba bebsa goriyar fuain ódde óile, íte yó bafor silsila onuzai, nosob onuzai, íte thong giya ki hoó de, ettala thongor uore boiyóre uggúa gan óile gai zaibo. Uggúa gan óile gai zaibo íte. Azzú gorí, ítar bafor bidda yían, íte atikka din óile uggúa gai zaibo. Íte atikka din óile uggúa tablet hái zaibo. Endilla duniyair mazé bicí mesal ókkol asé. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziboni kúli sailé, Allar nobir ziboddocá bóle, Allar nobir añçú óite loiyóre ór mikká foijjonto duniyar honó maincé no deké, en hoódde subhanallah. Añçú óite loiyóre ór mikká sotór ziyán asé yían, honódin duniyar honó manúice no deké, en hoódde subhanallah. Allar nobi ólore Allah endilla gorí hefazot gorí fordar sáñte raikké. Galiban ekdin na Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir górot goillé, Allar nobir bóle gúmonto obostái. Nobi ól gúm za, sók gúm za, kintu kolob ki no za? Gúm no za. Hotát gorí óre ek sahaba ziyarot goillé, galiban Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar nobi goromor mazé gúm giyé de, ekká gorí óre añçúr ór ekká gorí, hoor ekká gorí loijjé, ekká gorí bicí no. Sahaba goromor mazé golonor fúañre fúañre Allar nobi bóle gúmottú tam fai toratori hoorgán lamai de félaiye, subhanallah. Eto ahlak wala. Tóile tarár góror mazé, nobi ólor góror mazé fuain zin zonmo óiye, ín háya forda óla óibo né náki no óibo ze? Nobi ólor góror mazé, sahabaye keram ókkolor góror mazé ziín zonmo óiye, ítarar fuain háyawala fordawala óibo né náki no óibo ze? Bole ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde endilla asé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one songsari zibon haçaidde, maiyafua morotfua zibon haçaidde, cami istirir mazkane zibon haçaidde, ezzone arezzonor corom zaga sonor ejazot diliyo, maiyafuaye morotfuar mikká, morotfuaye maiyafuar mikká, nizor miya bibir dormiyanor mazkane ezzonor corom zaga arezzone sai failleyó, ezzonor fordawala zaga arezzone sai failleyó, kintu sobsaite behétor óilde no sonnan. Kitab ola formadde, ze somosto maiyafuain morotfuain ezzone arezzonor corom zagar mikká saibo, otoba dusra maiyafuaindor corom zagar mikká saibo, mobailot saile sok, telibicónot saile sok, zeçé saibo sok, manúic inor sokor zuti bóle hom boyosor mazé nosto ói zaibo, nauzubillah. Cúdu sokor zuti nosto óibo de no. Ó fordanocin musolmanor maiyafuain, maiyafuain, morotfuain ókkol, zibonolla monot rakiba. Cúdu sokor zuti nosto óibo de no, manúic inor zehén bóle nosto ói zaibo. Azinna bát hái de ki binna fora zaibo, binna bát hái de ki azinna fora zaibo. Gotá háliya mahfilor mazé ki fúnnilam, lamibar fore fore fora zaibo. Gotá háliya ki zimmadari accíl na, ar zimmadari añáttun fora zaibo. Manúic ibattún bóle nisiyanor biyaram fora zagói de, biyaram lahek ói zaibo, nauzubillah. Allar nobi formadde, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu ta'ala anha formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár ziboddacor mazé Allar nobir fore eto rait gúm giyé, eto rait zibon haçaiyí, Allar nobi añár corom zaga honodin no sa, añíyo Allar nobir corom zaga honodin no sai, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ze somosto maa de boine, maa bafe góror mazé befordai zibon haçaibo, itarar fuaindor nozoror samne zodi maar zodi góror matár mazé zodi matá hor sára zibon bór deké dóile, bosór thiya matá hor sára deké dóile, bosór thiya bafor hor ranor uore deké dóile, bosór thiya maar endilla sinar butam kúla deké dóile, bosór thiya maar mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, bosór thiya bafor mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, tui holom loiyóre, córnor holom loiyóre lekí rakí faribi, tor fua iba boro ónor fore tui fordar bútore aní no faribi. Tor fuar zobano beforda boni zaibo, tor zer fuar zobano beforda boni zaibo. Etolla Allar nobir ziboni kúli saile, Allar nobir ziboddacor mazé endilla haya fordawala accíl. Bóle de uggwá Tarikh Islam uggwá kitab asé de, tin jomatot fora Tarikh Islam. Ei uggwá kitab ibat foijjonto Allar nobir akhlak bornona dito zaiyóre endilla kissú sifat bornona asé. Allar nobi añárar fuain zendilla oular mazé, fakgóror mazé bát rañdiyóre, hána rañdiyóre, zen añára hána baribolla fuaindóre fat diyóre, façi diyóre, saça diyóre, ó futain boiyó bát bari, en hoilé hodún fuain bát dibar age age nak zare né náki no zare? Bát dite ekটু deri óile nak hañde né náki no hañde? Tuttura né náki no tuttura? Allar nobir hayator mazé bóle, Allar nobi honódin endilla ziyót bocai diyé, zetún bocai diyé, ítun boiyón sára Allar nobi honódin ekká gorí kualor samot no kura sóñra hále, subhanallah. Keén bacfoni zibon só. Keén bacfoni zibon? Añí edde onor góror bútore zodi endilla maa de bafor dormiyanor mazé hayator modde zodi endilla fordawala zibon haçaidde óile, akhlakiwala zibon haçaidde óile, añárar fuain boro ónor fore añárattu ar nakor cíyoni, sokor faní añárattu fusá no foribó. Ehón fuaindolla maa baf zeddúr ferecanir mazé zibon haçar, bóle de uggwá banda bandi duniyair mazé 100% zará ocántir zibon haçar, 100%-or mazé 90% foijjonto maa bafe ferecanir cómoi haçar de fuaindolla, ar 10% baáror ocánti. Kintu 90% ocánti har ze? Fuaindor, fuaindor ocánti. Kiyá? Ó, fuain zette zonmor, zonmo óibo, feçot asé, feçottú neille, baleg ón foijjonto fuaindór sámne añára behétarami gorí soillí de hétolla aijja añárar fuain de añárar nakor cíyain aijja meçit félar, sokor faní meçit félar. Etolla والفتنة أشد من القتل. Fitna hoó de yián kotol gorónottún, kúnakúni gorónottún aró beci dhoóñr ekkán fásadi amol en hoó de. Fitna zodi bondo goittó mone hoó de óile zamaittún bouwor hók adai gorá foribó. Har hók ze? Yar age añára hoilam de bouwottún zamair hók adai gorá foribó, 10cán foijjonto eçé boyanot táibo yá. Bout boyanor mazé YouTuber ókkol zará añárar boyan tulé, tarár boyanot tákibo de maiyafuaindottún zamaiye ki ki hók fa. Kintu aijja hoóidde zamaiye maiyafuattú ki hók faibo? Hé, maiyafuaye zamaittú ki hók faibo? Zamair maiyafuar ki hók adai nogorónor harone ba maiyafuar ki odikar añára nodonor harone maiyafuaindór loi añárattú aijja inna uinna hoziya diya forer, maramari dóradóri diya forer. Iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisot formai der, Allah nize Kuranor modde formar. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoódde Kuranor modde, وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuar tuáñttún hazor niforoti lager, maiyafuar solafirar hóraf lager, maiyafuar muhabbot tuáñr uore hom dahá zar, maiyafuar dekacúna, maiyafuar hédmotor tuáñttún bála no lager. Tuñí sinta gorí saiba, maiyafuar hukuk ólor bútore uggúa maiyafuaye bóle zamaittún 18wan foijjonto hók faibo. Howan hók ze? 18wan foijjonto zamaittún bouwe hók faibo. Kintu añí cúdu cesta goijjum de onoráre tinnán otóba sairgán hókor hotá boyan goijjum. E sairgánor bútore bad baki hók ér bútore asé. Ér bútore ek nombor hók ki hoitó no, mere muhtaram dosto buzurgo? Maiyafuare biya goríbar somot ze hókkul mohor, maiyafuare biya goríbar somot ze duniyar manúicore daháibar niyote, aijja faijja beggúnore daháibar niyote, óro goríre, óro góror gucthíre, boro gucthíre, óro gucthíre, bolokor manúic ókkolore, wardor manúic ókkolore, somazor manúic ókkolore daháibolla tuñí 10 thikol, 20 thikol, 50 thikol, 30 thikol, 60 thikol, 5 thikol córno 10 thila de mohorana adai goríba hoiyóre dostok goijjó de, mohorana dibo hoiyóre faijja thiya manúicor fuare fúnaiyó de, maincór samne fúnaiyó de, folanar fua folanare, folanar der fore biya gorá diya zadde, 10 thikol mohorana thík goijjé, 5 thikol mohorana thík goijjé, kintu bútore algai sailé 1 thikolottún bicí no de, adá thikolottún aró bicí no de. Ar bad baki maiyafuar hók nosto gorí zodi zibon hárai de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, tor góror mazé moron foijjonto ar cánti no aibo. Moron foijjonto ar ki no aibo? Cánti no aibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, hadisor modde asé, morotfuaye maiyafuare biya goríbar somot zodi mohorana namot rakíbolla zodi mohorana dóijje de óile, duniyar maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, somazor maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, maiyafuare no dibo buli dibolla mohorana thík goijjé de óile, bec fúnaiyóre morotfuar dilor mazé mohorana adai no goríbo de endilla zodi hiyal táke de óile, Allaye kiyamotor maçor din bóle manúic ibare bóle galor mazé gusto sára añçi loiyóre tiya goraibo, nauzubillah. Dhoóñr dhoóñr zalem ólor ze nam ókkol kitabor mazé asé, Allaye bóle manúic ibare bóle endilla dhoóñr dhoóñr zalem ólor hátaror mazé tiya goraibo. Cúdu zalem ólor hátaror mazé tiya goraibo de no, mohorana adai no goríbar niyote, mohorana maincóre daháibar niyote dóijje, adai goríbar niyot zodi kolbor mazé nai de óile, Allar nobi formadde, فهو زان. Ó morotfua, tor nam zenakur morotfua, tui zibon hárabi de fuain duniyar mazé óibo, thík asé, kintu tor nam Allar arcó mohollar mazé leká tákibo, tui uggúa zenakur morotfua. Nauzubillah forman beggúne. Ebar añára sinta gorí sai, Mohórana ki dibar niyote dóijji náki maincóre daháibar niyote dóijji? Accá, dóille ki mohórana thík moto adai goijjí náki aijjó dim hoói hoóire bibiyaindóre búrat así, bóñt diyat así, fáki diyat así? Ó duniyar musolmanor morot fuain, morot fuaindóre Allaye endilla takot diyé, endilla cókti diyé. Morot fuaroré zodi honó zimmadari zodi lazem ói giyé dé óile, hók zodi morot fuar matár uore aigiyé dé óile, Allaye bóle morot fua íbaré hók yián adai goríbolla Allaye takot foida gorí diyé, alhamdulillah. Hámaha íbaré Allaye endilla mouka milai dibou, íbar dilor mazé zodi bandar hók, Allar hók adai goríbar zodi ki táke dé óile, niyot táke dé óile, Allaye banda íbaré endilla wosaat kúli dibou, faragot gorí dibou, bandar hók, Allar hók adai goríbolla, corto óilde íbar dilor mazé eklasor niyot ki táka foribó, adai goríbar niyot táka foribó. Kintu añára bouwor mohórana dóijjé aijja 18 bosór, 16 bosór, 17 bosór giyé, aijjó hók kin di no fari. Bou añár zinna minna hoót asé, íbar hók to, íba hoódde ki añár duniyar haz beggín gorít faro, uçí zaiyóre ar golor mazé héndel kélait faro, tas kélait faro, cúllu guthí kélait faro, háf kélait faro, sókka marit faro, uçí zaiyóre mobáil loiyóre ene ki hoóde nasit faro, ki hoóde gem hodún kélat de bóle 500 tiya, 800 tiya, 900 tiya dóri uggúa mare, eçe honó honó cómot tiya fa, honó honó cómot kissú no fa. Fore zaiyóre góror mazé mare buska, bafor buska, tiya no fadde yíanolla. Ehón maye de baf ítaré buska, tui tiya kiyá no dór hoiyóre. Íte kintu aijja zinna minna fara góror uore zai, honnór mazé uñsul uñsul zaga ókkol asé, sorkare siri banai diyé, báñgi no faibolla, íte yó zaiyóre ar gole zaiyóre dine din bór, raite rait bór, ítar suk hondilla ói giyé, cehara hondilla ói giyé, duniyar maincé taré dekíyore goru sur boli taré. Ítare dekí goru sul boli taré. Tiya nosto goré né náki no goré ze? Ítar góror mazé cánti asé? Cánti nai. Bouwe cánti no far, fuaine cánti no far, ma bafe cánti no far. Tó duniyar haz beggín gorit faro, fitna fosador haz beggín gorit faro, bouwor hók mohórana dóijjé de mohórana gín kiyólla tui adai gorí no faro? En hoiyóre bouwottu dilor mazé ferecani táker, ar hákiki muhábbot ziyán asé, yían Allaye bouwor kolobor mazé golai no der, din din bouwor kolobottún judaiyot ektiyar goré. Kiyá? One hukukul ebad, bondar hók, bondir hók adai no gorón de tolla. Etolla mere muhtarom dusto buzurgo, foila nombor hók óilde maiyafuar mohórana. Maiyafuar mohórana. Onor dilor mazé niyot zendilla tákibo táko. Maiyafua biya goronor fore, bou banaiyóre góror mazé anonor fore, onor maiyafua, onor bibir zodi mohórana zodi adai no goron de óile, Allaye onore zenakur hoiyóre asmanottún gúcona diye, nauzubillah. Etolla añárattún góror mazé zodi cánti saito mone hoó de óile, foila sátor mazé morotfuattún maiyafuar mohórana ki gora foribo ze? Adai gorí diya foribo. Hámaha adai gora foribo, hámaha. Ar zodi tuñí zano de óile, ki hoó de, góror mazé góli, micthi micthi hotá hoi, bouwore muhábbot dahái, mafó saái fariba. Ki saái fariba? Mafó saái fariba. Iín kissú torika asé, maf saái fare. Bouwaindóre ador dahá foribo, muhábbot dahá foribo. Onor muhábbot zodi bouwor kolobor bútore góille de óile, tohón maf dibo, de ar noóile maf no dibo. Añár bouwore biya goríbar cómot córno dóijjilam de sair thigel, ho thigel? Hoó na ze? Sair thigel. Sair thigel hotá añí honódin no dóri ki háyator mazé. Ek thigel córno dóri zorai no fare honódin. Zeéñtte sair thigel dórir, eéñtte añáttu 4000 goi thiañ no accíl. Kintu muhábbotor sáte maiyafuare mohórana bicí doónnan suab. Zodi faribó fán lage de óile, maiyafuaindór izzot baráibar niyote mohórana bicí dóronnan ki ze? Suab. Kake mato na ze, mohórana bicí bicí dóronnan ki ze? Suab. Mohórana bicí dóille maiyafuar córafot bare, izzot bare, suab ó. Tao abar dibar adai goríbar niyot táka foribó. Añára yó adai goríbar niyote biya cádi goríbar cómot de sair thigel mohórana dóijjilam, sair thigel mohórana. Hosto bisto gorí honó boitta 8000 goi thiañ zuraiyé, ho thiañ? 8000 goi thiañ diyóre honó boitta 8000 thiañr mohórana adai goijjé. Ho házar thiañ? 8000 thiañr mohórana adai goijjé. Mohórana adai gorí honó boitta góror mazé ki banailam? Bou banailam, bou, bou. 8000 goi thiañ di mohórana adai gorí Bad bakigín baikká fi sabilillah Allaye bebosta gorí dibo incáallah. Ó baf, 8 ana, ki hoó de, 8000 tiya górot aái baade 8000 tiya íuno ferot de félai. Keén hoiba, alhamdulillah hoiba náki subhanallah hoiba? Subhanallah hoitó fariba, alhamdulillah hoitó fariba, kiyólla hoitó fariba né? Guccá gorí ferot diyé de no. Iín guccá gorí ferot diyé de no, muhábbotor thane ferot diyé de hoó de. Añí mohórana loibolla uggwá alemore, mufti sábore, uggwá háfize Kuranore zamai banaiyí de no. Kiyamotor maçor din zeno Allaré hoitó faribó, añí uggwá háfize Kuranor bou bonni, yián hoi faribólla, añí háfize Kuranor bou bonni de, subhanallah. Hoó de muhábbotor thane mohórana unodde ferot de félai. Ehón añí monot kúb perecani. Ó Allah, sair thikól mohórana dóillam. One hoiyón dóille sóab bóli. Ehón e sair thikól añí keéne fúziyum? Ar one hoiyón de ki ehélasor niyote dórodde óile hámaha fúzibar bebosta hone gorí dibo hoiyé? Allah. Dilor mazé yián biccác asé. Abar ek din hoódde, one mohóranar thiañ adai goríbolla bicí perecanit asón falla. Añí mohóranar thiañ loibolla onoré zamai banaiyí de no. Óde añí onoré sair thikól mohórana beggín maf gorí dilam, alhamdulillah. Ho thikól maf gorí di diya? Sair thikól beggín maf gorí di félai. Beriyani inoré matár uore luwa foribó náki no foribó? Etálla Allar hañsé dua gorí, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ó Allah, zoban dara hono bibiye hosto fanne, lorasorar dara hono bibiye hosto fanne. Hadisor modde asé, Allar nobi formadde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tuñí morotfuaye ze hoor finto laiggó, tuáñr maiyafuare endilla dami hoor finda foribó. Tuñí morotfuaye ze hána háito laiggó, tuáñr bibiré yó e hána hábon foribó. Tuñí morotfua ze cántir sáte solito laiggó, tuáñr bibiré yó tuáñttún endilla cántir sáte sola foribó. Duniyar mazé en kissú naforman bonda ól nizor sóke deikké, onora yó dekít tákit faro. Morotfuaye zibon háçadde dami dami hoor findiyóre, kintu góror mazé maiyafua asé de ibáre góror moris baçoiya góronir moto gorí zibon háçadde manúic asé né náki nái? Ítar solasol sailé, ítar hána sailé, luwa sailé, ítar endilla cán cókot alicán bari sailé hoto cúndor. Nizor cúndor bibiré kintu endilla alicán barir mazé, cántir mazé, cúkor sáte zibon no háçar. 24 gónta Allaye hoiyé de ki, لتسكنوا إليها. Morotfua góror mazé gólonor fore fore maiyafua de morotfuar dormiyanor mazé cánti nazil goríbolla, cánti kaim goríbolla. Ar morotfua góror mazé gólonor fore fore maiyafuaye ocánti, maiyafuar fuain ocánti, ferestaye ocánti. Endilla bohú góror mazé zibon háçar. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añárar nizor bibi aindólla endilla dua gorír Allah. Ziba nizor zindigire cámilla bóliyore kurban de félaiye, mohóranar thiañ no sar, mohóranar thiañ beggún maf gorí de félaiye. Endilla bibi ainde hono añárar lorasorattún, añárar hókumot gorattún, cácon gorattún, hono lorasorattún hono hosto fanne. Ai Allah, zani to hono bibi aindór hosto no dir Allah. Honodin ekkán suar bari dahá no fore, honodin betor agat gora no fore, honodin ekkán bet loiyóre bibir dhor laga no fore, honodin bibir ekkán galali gora no fore. Ai Allah, endilla ahlakor sáte zibon háçadde uggwá alemor sámne endilla izzotor sáte zibon háçadde maiyafuain. Ai Allah, hono Allah, no zante, ozante hono añárattún en hono amol dahá zanne, ze amolor harone hono maiyafuar dilor mazé hosto fanne. En hoiyóre fuañitta uçíyore Allar hañsé sókor faní félai félai nizor bibi aindólla dua sar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze cámiye nizor maiyafualla dua goríbo, nizor bibilla dua goríbo, ze cámi ze maiyafua duniyaittún mara zonor fore cámiye sókor fak fulai félaibo kañdite kañdite, manúic ókkole hoibo, "Ó Allah, zar loiyóre 7 bosór, 8 bosór foijjonto zibon háçailam Allah. Ai Allah, ibá añár buk sáriyoré onor koboror feçor mazé aigiyé Allah. Ai Allah, one onor mehmanore ekka cántir sáte zaga goríyo," en hoiyóre ze cámiye koborstanor mazé zaiyóre nizor bibilla dua goríbo, mosjidot zaiyóre nizor bibilla dua goríbo, endilla Allar hañsé Idor din aile sókor faní félaibo, sók fulai félaibo. Allah pak Robbul Alamin ói maiyafua ibáre jonnotor sartifiket dibo, alhamdulillah. Ar ze cámi duniyaittú mara zonor fore nizor bibir zobanottú muhabbotor hotá, bálobacár hotá, mukottún zobanottún bair ó, hátor théngottún cámilla isali sóabor bebosta dahá za. 24 gónta ibar cámir hotá zobanottún bair ó. Allah formadde, morotfua zibá koborstanot giyé, zamai zibá koborstanot giyé, zamai ibá koborstanot giyé de no, zamai ibá jonnotor baganot giyé, alhamdulillah. Endilla ezzon moille arezzon muhabbote fagol ói zagói de, ezzon arezzon muhabbot kayem sristi ói de, endilla songsari zibon salaito mone hoile, foila nombor hók maiyafuar mohór hámaha adai gora. Hámaha adai gora. Hakkul mohór. Mohórana hámaha diya foribo, hámaha diya foribo. Zodi maiyafua maf gorí de dóile alhamdulillah. Maf gorí de dóile alhamdulillah. Ho nombor hók giyé de? Ek nombor hók. Erfore dui nombor hók hoódde ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui nombor hók óilde ki hoit faro né? Maiyafuare tuñí zendilla cántir sáte zibon salaito laiggó, tuáñr boure endilla cántir sáte zibon salaibar rasta bebosta gorí diya foribo. Cúdu tor góror mazé zetodin tákibo etodin no, tui mara zonor fore otóba tui zodi tor bibi ibáre zodi sáriye félai dóile, zetodin iddot falon goijjá no, etodin tottún maiyafua ibáre ehsanor touroré ibar hórca, nano nofka beggún tottún di za foribo. Cúdu tor átot tákile zetodin tákibo etodinor hórca no. Tui zodi sári félai dóile, tin talak de félai dóile to tui ar zibon haçaibar cúzuk nai. Kintu maiyafua tor namor mazé tui gúm zani hoileyo tor namor mazé aró hodin tákibo? Tin háis borabor iddot falon gorón foijjonto ibá ódode tor bibi tákibo, zodiyo tui ibálla dahá gorí no faribi. Hode ibáre zetodin iddot falon no gore etodin foijjonto tottú ki diya foribo? Hórca sala foribo, nofka diya foribo. Ibár dudor bacca táke dóile dudor baccaró hórca diya foribo. Ek bosóre zeto thiañ otóba bacca ibá baleg ón foijjonto hórca diya foribo, otóba dud dóron foijjonto, zetodin dud sára no, etodin foijjonto bacca ibár hórca. Córiyotor nezam zendilla asé endilla baccar hórca di za foribo. Ar maiyafuar hompokké tin háis foijjonto, iddot falon gorón foijjonto tottú maiyafuare, maiyafuar hórca di za foribo. Dine zeto thiañ aiyé, ibár hórca, ibár findonor hórca, ibár hónor hórca, in beggún tottú di za. Mere muhtaram dosto buzurgo, e maiyafuare adol insaf gora foribo tottún, tui zendilla háito laiggós, zendilla tákito laiggós, maiyafuare endilla gorí óre tui solaito laiggós dóile, endilla gorí hábaito laiggós dóile, endilla gorí findaito laiggós dóile, endilla gorí óre zagar bebosta gorí diyós dóile, Allah pak Robbul Alamin tui morile tui koborot zabi de no, Allaye tore kobor iyanore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Allaye tuáñra dunojonor mazkane ar ocanti sristi foida óito no dibo. Tuáñra dunojonor mazkane, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Allaye zuan tákonor halotor mazé duniyar maincé dol óiyore sille sira no zafan muhabbot foida gorí dibo. Faijja kiyaye juda goitto saile juda gorí no faribo, en muhabbot foida gorí dibo. Ar zeñtte dunojon bura ói zaiba goi, bura halotor mazé ezzonore ar ezzonolla rohomot kolbor bútore golai dibo, alhamdulillah. Zuan hale muhabbot, bura hale ki? Rohomot. Zuan hale ki ze? Zuan hale muhabbot, bura hale rohomot. Zuan halor íba muhabbot, íba keén muhabbot? Faijja thiye than dile rain no faribi, raite aile hoçé zaibi? Górot zaibi. Muhabbot Allaye sristi gorí diye. Ar bura hale ezzonottú ar ezzonor rohomot aiyé, ezzon ar ezzonore tabasuar no dibar, ezzon ar ezzonore cúdu zotona goríbolla cesta, buraye burire hédmot gore, ar buriye burare hédmot gore. Ezzon ar ezzonor foti ekkán Allar rohomot foida gorí diye bura óile. E muhabbot yián Allah kudurotor maiddome kaim gorí dibo. Zodi tuñí maiyafuaindor dusra hók, adol insaf, tuñí zeilla hoó, zeilla gúm zo, zendilla solo, endilla gorí zodi boure zodi adol insaf gorí solai dóile, Allaye tuáñra dunojonor mazkanor mazé ofuronto Allah taala muhabbot foida gorí dibo, alhamdulillah. Hoón giyé diya? Dui nombor giyé, ó fordanocin maa boináin ól, hás goríyore zuan musolmanor morotfuain ókkol, zara biya cádi gorí félaiyo ba biya cádi goríbar thaim óiye, ek nombor, dui nombor giyói, Tin nombor mazé maiyafuar hók ki hoit faro né? Maiyafua zodi hono somoi zodi osahai óiye de óile, tuáñr bibi zodi hono somoi zodi komzur boni giyé de óile, maiyafua íbar facóttun tuáñttun tiyai táka foribo. Maiyafua zodi biyaramot fori giyói, maiyafua bacca uggúa zeéñtte loi ekká gorí leça boni giyói, dusára bacca loonor fore arekká leça boni giyói, tesára bacca loonor fore arekká leça boni giyói, notun ainné diya faijja thiya saito accíl, zamaittú cúndor laiggé, hórottú cúndor laiggé, hórittú cúndor laiggé. Bacca hoggúa óire zeéñtte leça boni boni giyói, ar órottúno cúndor nolar, órittúno cúndor nolar, zamaittúno cúndor nolar, dusára cámi, dusára maiyafua biya goríbolla cesta gorér. Allar nobi formaddé, naforman banda, íba to cúndor accíl, cúndoijjo yián hono duniyar hono manúice céc goijjé de no. Cúndoijjo yián tolloi zibon haçaito zaiyóre céc ói giyói. Ó banda, maiyafua zeéñtte komzur boni giyói, tui maiyafuattún dure soribolla cesta no gorí. Maiyafua komzur boinné de halotor mazé maiyafuar face tiyai tákibi, maiyafuar dhákottún, fataijjattún, muúnttún, cámnottún, dhan dhákottún, bam dhákottún, hasfatal zaliyo hasfatalor mazé rakíyore no aái. Endilla hono musibotor harone zodi hono dhaktoror hañsé giyé de óile dhaktoror hañsé felai no aái. Ocántir halotor mazé tor bouwóttun zodi matá gurar de óile matá sári diyore no zais goi. Tor bouwe hono harone zodi endilla tor fuzzíaindor hóor dui no fare de óile, tor fuzzíaindor hóor adiya no rakís. Tor bouwe zodi tor harone zodi komzur boni giyé de óile, bacca feçor bútore tákonor harone ranna bara gorí no fare de óile, tui naforman banda. Tor bibir cáñttun córi no zais goi, ranna bara gara no gorór hoiyóre bibire fiça dibolla cesta no gorí. Bibire hámi goróya bono, bibire nosrot goróya bono, bibire modot goróya bono. Bibi zeéñtte komzur boni zaiboi, bibir dháke tiyaiba, bibi biyaraimma óile bibir sahara boniba, bibi zodi ocánti óiye de óile bibire cánti doya boniba, bibi zodi mayus ói giyé de óile bibire rahat doya boniba, bibi zodi aca haraiya boni giyé de óile aca doya boniba. Allah pak Robbul Alamine tuáñra dunuzonor mazkane modur zindigir bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Hoón ki ze? Tinnan, ek nombor ki ze? Mohor, hókkul mohor, maiyafuar hók mohor adai gorón. Dui nombor ki ze? Adol, insaf, adol, insaf gorón. Tuñí zendilla háito laiggó, solito laiggó, loito laiggó, finto laiggó, tuáñr bibire endilla topkarore rakíba. Tin nombor ki ze? Tin nombor ki ze? Maiyafua komzuri halotor mazé maiyafuar ki tákon? Face tákon. Maiyafua komzuri halotor mazé ki tákon? Face tákon. Ehón añárar halot ki hoitó né? Maiyafua ekká gorí komzur mikká óiye fán lage, ite ar ere góror mazé gono gono no za. Ite rasta ibá foórai féla rasta asté. Aite hodún gorér raitta, aite deri gorér, 12ta bazer, 1ta bazer, itún fore hontú aiyér en hoilé maramari cúru. Itún fore hontú aiyér en hoiyér en maramari cúru. Ó maiyafua komzur ói giyé de, cín neggá mikká ói giyé de, leça mikká ói giyé de, ehón ar itattú ar deito mon no hoó. Ehón itara, itattú ar deito mon no hoó, itar góror mazé ocánti edin óito cúru ói giyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, endilla naformainna zamai no boinno. Ze maiyafua sandor nan cúndor, sandor tin aró beci cúndor accíl, insanor tin aró san honodin cúndor ói no fare. Allah pak Robbul Alamine insanore duniyar somosto beggúnottún aró cúndoijjo banaiye. Allah taala sura Tin or mazé formar, "والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Allaye insan hodinore sára duniyar zedún mokhlukat ókkol asé, añára dui sóke dekír otóba no dekír, beggúnottún aró mozbut banaiye, beggúnottún aró cúndor banaiye. ولقد كرمنا بني آدم. Allah taala Boni Adomore sára duniyar beggúnottún aró somman ola, izzot ola banaiye, alhamdulillah. Etolla insan hodiba, sandottún aró cúndor, belottún aró cúndor, asmanottún aró cúndor. Allaye zedún mokhluk sristi goijje, in beggúnottún aró insan hodiba cúndor, in beggúnottún aró insan hodiba beci dami, in beggúnottún aró insan hodiba beci cúndor. Ehótolla tuáñr bibi tuáñr góror mazé bou banai biccór mazé sandottún aró beci cúndor accíl. E maiyafua ibar haya yián nosto ói giyé de tuáñr góror bisánar mazé. Maiyafua ibar cúndoijjor mazé andó bori giyé de, háli bori giyé de tuáñr góror olat duaror mazé. Maiyafua ibar hoor yián yián notor hoór yián façiyóre reza reza boni giyé de, tuáñr góror bandar duar edde kamarar bútore maiyafua íbar hátin nosto ói giyé de, maiyafua íbar théng nosto ói giyé de, maiyafua íbar sokor zuti nosto ói giyé, maiyafua íbar dat nosto ói zargói, maiyafua íbar han nosto ói zargói, maiyafua íbar matár sul fagi giyé de, duniyar hono ham goittó zaiyóre no, tuáñr fuainzindor cámir hédmot goittó zaiyóre maiyafua íba becundor boni giyé. Etolla endilla maiyafua nazukor halotor maze, maiyafua komzuriyotor halotor maze, mere muhtaram dustó buzurgo, hono musolmanor maiyafua morotfua zodi maiyafuar zodi face táke de óile, maiyafuare hédmot goriya bonda bondi bone de óile, ó musolmanor morotfua, tuiyo monot rakibi, tui jahannomi no. Allaye tui moronor fore fore tor koborore rawdatun min riyazil jannah, jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Cúdu moronor fore jonnotor tukura banai dibo de no, tor gór yiánoreyo Allaye jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Farim né de, incállah? Ar fitna no óibo, góror maze ki no óibo ze? Maramari no óibo. E tinnán hotá afadoto hoi raikki onorar samne, e tinnán hotár fore arekkán hotá asé. Yián óile beggúnottú hámaha lagibo, no gorón de óile aró gorí no faille yián óile gorí faro no saiyo. Sair nomboror maze óile maiyafuare Allaye tuáñre zeddúr takot diye, zeddúr elóm diye, zeddúr cókti diye, eddúr cókti diyóre, eddúr takot diyóre, eddúr elóm diyóre, maiyafua ze góror maze, tuáñr góror maze ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua íbare córiyotor mosala buzáibolla cesta goriba. Maiyafua íba zane otóba no zane, maiyafua elómdar otóba beelómdar, góror talim, mosjidor talim zodi one zari gorón de óile, salu gorón de óile, añí kosom Kúda gorí hoit fari, Moulana Iliyas sáb rahmatullahi alaihir torika íba hono góror maze salu gorón de óile, mosjidor talim, góror talim zodi salu gorón de óile, kosom Kúda gorí hoór, kosom Kúda gorí hoór, gór yiánor maze honodin maramari no óibo. Ze góror maze Kuranor talim, hadisor talim, fazail amalor talim, ze góror maze behesti zewaror talim tákibo, ze góror maze mosala mosailor tozkera tákibo, zamaiye bouttún mosala fusár loibo, bouwe zamaittún mosala fusár loibo, maa bafe maze maze fuainzottún tojoroba goribo, fuainzottún interview loibo, fuainzottún házira loibo, emtihan loibo, fuaindore, fuainzottún, fuainde maa bafottún házira loibo. Ze górganor maze mosala elóm cíkon, cíkibolla endilla zodi torkib táke de óile, talim táke de óile, gór yiánor maze Allaye ar honodin ocántir oin no zolaibo. Ze góror maze Kuranor talim, mosalar talim tákibo, Allaye gór yiánor maze cántir batac nazil goribo, ocántir batacore Allah duniyar háraf batacor sáte milai felaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ze somosto góror maze háfeze Kuran tákibo, mufti tákibo, muhaddes tákibo, alem tákibo, itarar amol zodi bála táke de óile, muhaddes sáfor amol zodi bála ói de óile, mufti sáfor amol bála ói de óile, tobligi sáti ólor amol zodi bála ói de óile, gór yiánor maze honodin ocántir agun no zolibo. Ó tobligi sáti ól, ó mufti sábor gór, muhaddes sábor gór, moulana sábor gór, háfeze Kuranor gór, one háfeze Kuran ónor fore, muhaddes sáb ónor fore, mufti sáb ónor fore, moulana sáb ónor fore, tin sillar sáti ónor foreyó, onor góror maze ocánti kiyólla lahek ódde hoit faro né, onor góror maze kiyólla maramari soledde hoit faro né, onor góror maze kiyólla ocántir oin zoledde hoit faro né. Añí kosom Kúda gorí hoit faijjum, one alem óliyo, one elómor hók onor bibir uore adai no goittó laiggó, one mufti sáb óliyo, onor muftir hók onor góror maze adai no goittó laiggó, one muhaddes sáb óliyo, onor muhaddisor hók onor góror maze adai no goittó laiggó, one tobligor amir sáb óliyo, onor tobligor hók onor góror maze adai no goittó laiggó. Ehótolla onor góror maze hoito onor bibir loi hoziya, onor boinor loi hoziya, onor báiyor loi hoziya, onor maar loi hoziya, onor boinor loi hoziya, onor bafor loi hoziya. Zetodin foijjonto bibire Kuranor talim, hadisor talim, mosjidor talim, góror talim zetodin salu no goró, onor góror maze ocántir oin zoille de onin honodin, honodin bondo gora no zaibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ek nomboror maze óile maiyafuar hók mohór adai gorón. Dui nombor mazé óilde maiyafuare adol insaf gorón. Tin nombor mazé maiyafua komzoriyotor halotor mazé maiyafuar face tákon, sári no don. Sair nombor mazé óilde endilla maiyafua zodi ki hoó de, sair nombor mazé óilde maiyafua ki hoiyé de sair nomborot? Añáttun fora giyé, onorattun fora giyé? Mosjidot talim, górot talim. Sair nombor mazé óilde mosjid, ki waz fore de añí hoi no fari. Sair nombor mazé óilde mosjidot talim, górot talim. Ei sairgán amol zodi hono maincé zodi salu goré de óile, jari raké de óile, añí Allar sáte sakkí gorí hoit farir, gór yíanor mazé Allaye ocántir agun honodin no zolaibo. Maramari diya no foribo, haçahaçi diya no foribo. Haçahaçi diyóre zamaiye bouwore duniyaittú nasta nabud gorí félaiye. Tara fuainzindor cehárar mikká saile manúicottún sokor faní aiye. Goto háliya maiyafua ibá añárar fuañre hotá hoiye. Fuainde maattún hána maigge, fuainde maattún dud maigge. Aziya beggún faijja thiya beggúne aiyér maare moutor bisánar mazé sar. Ó zalem manúic, tor edúkkun hédmot gorónor foreyó tor bibir tui hédmot no gorí, bibire duniyaittú nasta nabud goríbolla cesta goijjós, bibire duniyaittú nasta nabud goríbolla. Allah hoódde, bonda, tui Amerika zabi né, London zabi né, Japan zabi né, Europe zabi né, Amerika zabi né, tui hon decót zabi, ze decót zabi za, tor dui handor ferestattún tui honodin hári no faribi. Etolla zalem ókkole, katel ókkole kotol goríyore bicí dure zai no fare. Zalem ókkol, katel ókkol kotol goríyore duniyar hono anase kanase zai, hámaha eddin na eddin dóra hái zagói. Zalem zulum gorí, kotol gorí, katel honodin háriyore bicí din lamba cómoi basi no fare. Katel hámaha, hámaha moktul zara óiye, ítarar egana gucthír átor mazé eddin na eddin dóra fore náki no fore ze? Allah hoódde, bonda, tui hoikká sodde, hoikká añçodde? Tui Amerikar zominot añçodde, Bangladecor zomin, Bormar zominot añçodde, zeikká añçor ín beggún zai buwaiya, ar kudurotor zai buwaiya, kudurotor zai, kudurotor zal buwaiya, dóijjum de, tui hono zagat mane hári no faribi. Etolla ó zalem cami ókkol, zamai ókkol, Allar waste zulumor hatarottún onor nam hári zagói fán, one azi óite loire onor fuaindor ba onor bibir hók, sairgán hók, dami dami hók adai goró, Allaye onor góror mazé cántir batac nazil goribo, incaallah. Wal fitnatu ashaddu minal qatl, fitna ze ette zaiboi, ar maramari diya no foribo, kotala kotili gora no foribo, kúnakúni gora no foribo. Etottuku óile morotfuaye morotfuattún maiyafuaye hók faibo. Morotfuattún maiyafuaye ki faibo ze? Hók faibo. Ehón aiyédde huzur, ín beggún goijjí bazi. Hók o mohór diba de huzur, córnor fat banai diyé de, hódar kosom, fege ke hoó de, sinar mazé dhúledde, córnor fat dhúledde, córnor fat. Maincé dekíle ítar góror mazé dhahait góli óito sa, sur góli óito sa. Córno bade kessú nai, agagura córno huzur. Keéngori hamaiyó? Zodi yó abar tebulot thiañ di hamai dóro na huzur. Zeéngori hamai dóro na, ín mohóranar thiañ bade aró dhabol gorí diyé huzur. Sin cúde ekkán no, dui átor mazé duiyán. Siyol cúde ekkán no, ho ekkán dhañço gorí ekkán banai diyé, soça gorí dhoóñr gorí dehá za fán. Anthi uggúa no, 10 oñlor mazé 10 anthi banai diyé huzur. Cúdu tai no, zer fuaindor hanatot do dhúledde, lotthon fiyaijjor bahá dhúle fán dhúledde, córno banai diyé de. Kessú no gorí de nai. Añí 1000 tikka jinis finile zer fore bouwore 5000 tikka jinis finai huzur. Huzur, ki hoón ín? Insaf haré hoó? Cúde añí no, añí ítara góror guccí diya beggín solair huzur, ór orir iddo solair huzur. One ki hoón ín? Maiyafuattú biyaram óile cúde maiyafuare sikissá gorí de no, ór orittún biyaram óile ór orir iddo sikissá gorí huzur. Cúde tai no, cúde éilla gorí de no. Maiyafua honó bifodot foille, afodot foille, mosibodot foille, maiyafuare honódin félai no zai huzur. Ó maiyafuare honódin háraf nozore no sai, maiyafuare honódin ocántir nozore no sai, maiyafuar somosto hók beggún adai goijjé. Tarfore yó huzur kiyólla góror mazé cánti no dekír, maiyafua endilla háraf. Muhtaram dustó ahbab, ó maiyafua. Ó maiyafua, etukkún añí sani aiccé, ehón handani aibó tuáñttún. Maiyafuare zodi morotfuaye sairgán hók ín zodi adai gorónor foreyó, ze maiyafua cámir obaddo, cámir omanto zibon haçaibó, cámir biforit zibon haçaibó, cámir ocántir zibon haçaibó, cámir góror mazé górile agun zalai dibó, cámir hotá onuzai zibon no solaibó maiyafua, tor dhíkka maiyafua koborostánor mazé zonnán dorkar nái, koborostánor mathi foijjonto tor dhíkka maiyafuattú bóle fana sa, nauzubillahi min zalik. Yar age boyanor mazé endilla accíl no né? أيما امرأة سألت زوجها طلاقا One maiyafua zodi hotái hotái zamaittún zodi sári do, talak do, en hoódde óile, maiyafua ibálla jonnotor kúcbu foijjonto háram ói zaibo, en hoiyé de no né, nauzubillah. Ó maiyafua, tor morotfuaye zodi, tor camiye zodi tor sarigán hók zodi adai goijjé de óile, tui maiyafuaye tarfore zodi zamair hédmot no goródde óile, morotfua cída óileyo, mani loileyo, kessú no hoileyo, otóba tor hátor mazé mozlum óileyo, tui maiyafua entezar gor, tui maiyafuare tui koborstanor mazé zonor fore fore matiye tore ze niforotir sáte azab goribo, tor dhíka maiyafuattún kiyamotor maçor castillai hono doronor baza no tákibo. Koborot zodi loire tor ocántir adda, ocántir gara cúru. Koboror mati foijjonto bóle endilla maiyafuainttu maf sa. Etolla mere muhtaram dustó ahbab ól, hás gorí fordanocin maa boinain ól. One zodi hon camire eto kessú gorí, no gorí de hono kessú nai, beggún gorónor foreyó cami huzur añáre muhábbot kiyá no goré? Eto kessú gorónor foreyó camir muhábbot dahá no za, camir prem, camir bálobacá dahá no za. Huzur, no gorí de kessú nai. Zamair matár sul foijjonto haçi dir, nok haçi dir. Zamaire gusól foijjonto gorái dir, edún gorónor foreyó edún cúkuriya nai. Endilla óile maiyafuain inore ekkán kitab wala ekkán ocúd dahái di. Uggwá bitamin dahái di, bitamin íba ki hoitó fare né? Ze somosto góror mazé zamaiye maiyafuaindóre bóle bicí dei no fare, ítarare ekkán asán torika dahái diyé de, maiyafua íba zodi maiyafuar ór gusthíre muhábbot goródde óile, Allaye bóle automatically maiyafua íbar góror mazé muhábbotor batais salu gorí dibo, alhamdulillah. 100 percentor mazé 60 percent foijjonto gór zamai bouwor dormiyanor mazé ocánti, 100 percent ho percent? 60 percent foijjonto maiyafuaindór gór ocánti, 100 percentor mazé 60 percent maiyafuaindór góror mazé ocánti solédde cúde kiyór harone? Maiyafuaye morotfuar bouwor gusthíre muhábbot no gorónor harone. Azkal maiyafuaindóttu bicí, kissú maiyafuain asé de akolmon. Akolmon maiyafuainde zamair bouwor gusthíre honodin fiddi no fare. Akolmon maiyafua ne náki beakkol maiyafua tuáñttu buzíte mone hoilé zamai, ekkán torika asé, yían óilde tuáñr bouwóttun tuáñr maa baf ba tuáñr bái boinaindór hoddúr asé, ador asé saiba. Zodi tuáñr maa baf, ortát ór gusthír zamair maa baf, zamair attiyo sózon, zamair bái boinaindór muhábbot zodi bouwóttu hom táke de óile, tui ebbare hagos lekí rakíba de, feçir bútore lekí raikkó hagos loiyóre, maiyafua íba bekuf maiyafua. Íba ki maiyafua? Bekuf maiyafua. Salak maiyafua íba, zibá háito faileyo, no faileyo, hará hóbor lo? Ór góror hóbor lo. E ór góror hóbor loiya boni zagói, incállah. Añí onoráre certificate di hoit faijjum, incállah. Zedin óite loiyóre one ór gusthíre muhábbot goríya boniba, tuáñr diyor ókkolore, tuáñr noncóc ókkolore, tuáñr ki hoó de zamair bái boinain ókkolore ebong tuáñr zamair maa baf ókkolore tui zedin muhábbot goríya boniba, tui háito faliyo no faliyo ítarar kús hóbor loiba. Zamaiye 1 kezi mas aníle adá kezi zamaiye hoi fare fán otóba no fare fán, faille no fare fán diyo, no fare fán adá kezi ór óroilla fathái diba. Añí onoráre tojroba gorí hoóir ba tojroba goijjé de ítarar amol loiyóre hoóir, incállah, onorár góror mazé cánti Allaye hámaha nazil gorí dibo, incállah. Iín harállai, zamaire beggín gorór bóle, toó zamaiye ki no gorér? Muhábbot no gorér. E maiyafua íballa hoóidde, zamaire beggún goittó laiggó, beggún goittó laiggó, tarfore yó huzur zamaiye muhábbot no gorér de masalagan buzí no fare. Masala cúde baittá ebbare. Zamair górwalire muhábbot gorá cúru goró, automatically Allaye tuáñr góror mazé cánti nazil gorí dibo, incállah. Farim né de, incállah? Howan hókor hotá hoiyé aziya. Ze góror mazé oin zoler, oinor batas dehá zar, ocántir batas dehá zar, fitnar batas dehá zar, dosuri loiyóre, guli loiyóre, zamai bouwor dormiyanor mazé maramari dehá zar, gór yíanor mazé howan masala ze, sairgán, sairgán, ek nomboror mazé ki ze? Maiyafuar mohór adai gorón, ki gorón ze? Mohór adai gorón. Dui nombor ki ze? Maiyafuare adol insafor sáte solai loi zon. Tin nombor ki ze? Maiyafua komzuriyotor hálotor mazé maiyafuar face daron, tíyon. Sair nombor ki de? Mosjidor talim, góror talim salu goron. Incaallah, ei sairgán talimor harone ba sairgán amolor harone Allaye onor góror mazé cánti nazil goribo incaallah. Ar morotfua beggún goronor foreyó zodi maiyafua ki no goródde óile, hoó na ze, muhábbot no goródde óile onottú saá foribó de, sairgán jinisor ki asé né, hono komzuriyot asé né. Ar maiyafuaye morotfuar hók beggún adai goronor foreyó zodi maiyafuare morotfuaye ki no goródde óile, muhábbot no goródde óile ekkán gura mikká amol ki dahái diyé, gorí soó na ze incaallah, faida faiban. Ki amol dahái diyé ze? Óur órir muhábbot ba óur gusthir muhábbot. Zamair maa baf zuún asé, inor muhábbot baráiba, Allaye automatically tuñí zamair mazkáne Allah taalaye cánti nazil goribo incaallah. Tóile ze gór cánti, Allaye gór inor anewala nosoloré yó Allah taala cántir nosol banai dibo, alhamdulillah. Ar maramari óibo no ze, kemfor mazé iín maximum 100%-or mazé manúic ókkolor góror mazé 80% ocánti górwalir fókkottú aiyé. Hoito zamai bou mil nai, zamaiye muhábbot no gorér, hoito bou muhábbot no gorér. Ei dunúzonor mon zette ocánti ói giyói, dui mon zette ferecani ói giyói, Allar ferestaye ki ói giyói? Ferecani ói giyói. Dui mon zette cánti óibo, elakar fuain, tuáñrar fuain ziún asé, beggín cánti óibo náki no óibo ze? Fottí góror fuain zodi cánti ódde óile, ar bar kule uçó, tui iddúr lamba gela Argentina Neymar sul haitto zan hoirá duñra foribó né, moulovi sábottú, hótib sábottú córom diya foribó né? Ar ítarar fuaindóre Free Fire kéladde duñra foribó né? Ar kessú gora no foribó. Zar somaz te thándar sáte zibon haçaibo, Allaye ek dhákttú ek dhákttú ekkán Allah taala cántir bebosta gorí dibo incaallah. Allah taala añára beggúnore, añára fottí góror mazé endilla cántir batac aníbolla, ba zamaiye bouwor hók ar bouwe zamair hók adai goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin. Ebar onorare lamba gorí ekkán cómoi dir. Onorattún endilla honó kimoti masla masail zodi táke de óile,